Wedi cael digon o'r cyfnod clo, ddim yn gadael cartre ac yn mynd o'n clo. Beth am roi gwyn ar wynebau y fro? Bocs codi Calon fyddai'n gwneud y tro. Yn gyntaf, eithom ati greu gwe syniadau ar gyfer cychwyn ein busnes. Cyfynwyd sawl syniad i greu. Bocs codi Calon. Dasg cyntaf oedd meddwl am enw i'r busnes, sef cwmni yr enw Sylwer. Dylunio logos a wnaethon wedyn. Cafwyd pleidlais i benderfynu ar y log o terfynol. Ymchwilioedd wedyn gan ddechrau gyda gwahanol resistiau ar y we. Yna ymchwilio i brisiau cynnyrch eisoes ar y farchnad. Fe wnaethon anfon holiadur i gwmnïau lleol i gael cyngor ganddynt. Cyn dechrau busnes, rhaid cael cyllideb. Defnyddio ychydig o elw cwmni dosbarth llynedd a wnaethon. Buom yn brysur yn dylunio addurniadau lliwgar ar galon pren a rhai yn plethu i greu bachgen. Roedd pawb yn gweithio fel un tîm llwyddiannus. Wedyn ar ôl ysgrifennu cyfarwyddiadau, bydd dosbarth yn coginio cacennau bach enfys. Defnyddiwyd wyliau geniau i'r ysgol. Roedd pawb yn gwybod ei rôl yn ystod y broses. Roedd cygyddes yr ysgol yna yn cynorthwyo ac yn gwneud yn siŵr fod y cacennau o'r ansawdd gorau posib. Archebwyd bocsys lliwgar oddi ar y we, rhaid oedd ei gosod, glido logo a theitl. Pawb yn cymryd tro a phawb yn cael cyfle i wneud bob rhan o'r broses. Mae rhaid profi unrhyw gynnyrch. I hysbysebu gwnaethon bosteri, hysbyseb tyledu a chardiau busnes. Hysbysebwyd ar Trydar, Facebook a clas dojo yr ysgol. Penderfynon wneud bocsys di-blastig. Defnyddiwyd carffwr a phapur wedi eu halgylchu. Bocs codi Calon yw ein busnes bach ni, neu pawb yn hapus am wneithon wyno chi. Llwyddo i wneud delw a chynllunio i'r dyfodol, Bocs adolygaeth Neu ddosbarthau gwahanol.